batik sebagai satu identiti. Indonesia pun menggunakan batik sebagai identiti. Rakyat negara lain boleh berhenti buat tuntutannya. Kita kan serumpun. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas mengenai batik. Kita tahu batik telah diakui oleh UNESCO sebagai warisan budaya dunia bukan benda pada tahun 2009. Sekali lagi, pengakuan itu menyangkut kebudayaan non-fisik dan itu melekat pada kebudayaan Indonesia. Artinya bukan hanya teknik atau seni membatiknya itu sendiri, tapi karena batik sudah menjadi simbol kebudayaan di Indonesia yang mewarnai prosesi kelahiran hingga kematian. Di negara tetangga Malaysia mungkin juga ada batik, tapi dari segi budaya tidaklah sekuat di Indonesia. Nah, Malaysia rupanya ingin pula menjadikan batik sebagai identitas nasional mereka. Di Indonesia, karena sudah lama jadi budaya, amat mudah batik dijadikan salah satu seragam aparatur negara kita. Kita juga telah menetapkan tanggal 2 Oktober sebagai Hari Batik, yakni tanggal saat batik ditetapkan UNESCO sebagai warisan budaya dunia. Tapi kita tak tahu alasan Malaysia menetapkan 3 Desember sebagai Hari Batik mereka. Kini Malaysia juga terus berusaha menggunakan batik sebagai pakaian pegawai negeri di hari tertentu. Yuk kita simak beritanya. Semua penjawat awam diwajibkan memakai pakaian batik Malaysia pada setiap Khamis, manakala pemakaian batik pada hari bekerja lain digalakkan. Keputusan itu dibuat mesyuarat Jumaat Menteri bagi memberi keselesaan kepada penjawat awam di samping menjimatkan penggunaan elektrik khususnya pendingin hawa bagi menyokong inisiatif kecekapan tenaga serta merangsang pembangunan industri batik Malaysia. Dalam satu kenyataan, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad memaklumkan ia diputuskan selepas mengambil kira kesesuaian pakaian pekerja penjawat awam dengan realiti iklim tempatan. Langkah itu bagi membolehkan penjawat awam menyesuaikan cara pemakaian dengan perubahan suhu premis yang diselaraskan kepada 24 hingga 25 Celsius dalam usaha kerajaan menjimatkan penggunaan tenaga elektrik. Cadangan perubahan kod etika pakaian itu juga dipanjangkan kepada semua ahli Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Keputusan itu juga mengambil kira komitmen kerajaan mencapai aspirasi pembebasan gas rumah hijau GHG sifar bersih seawal tahun 2050 dengan mengurangkan jejak karbon daripada amalan penggunaan tenaga elektrik. Itu alternatif yang baiklah bagi kita sebagai rakyat Malaysia supaya kita boleh kekalkanlah warisan budaya batik di negara kita ni, sebab bukan negara kita je yang batik sebagai satu identiti. Indonesia pun menggunakan batik sebagai identiti. Jadi untuk kita kekalkan identiti di negara kita, kita pun haruslah mewajibkan pemakaian batik ni. Cuba bezakan batik Malaysia dan Indonesia. Bolehkah anda kenal pasti? Batik Malaysia kita kalau yang lukis tangan memang berbeza daripada batik Indonesia, especially macam kalau di luar sana di Indonesia, batik dia lebih menerapkan kepada individual design dia mengikut dia punya kawasan dia, macam itulah, dia banyak kluster kan. Kalau macam kita lebih banyak kepada mesra alam, flora. Untuk kempen kali ini, pelbagai barangan tempatan yang telah diketengahkan. Contohnya, batik khas untuk kanak-kanak bagi memupuk semangat cintakan batik tempatan. Bersempena dengan Hari Batik Malaysia yang bakal tiba 3 Disember depan, diharap rakyat Malaysia lebih cakna tentang batik tempatan. Dan rakyat negara lain boleh berhenti buat tuntutannya. Kita kan serumpun. Syafiqah Zaki untuk Buletin TV 9. Itulah upaya Malaysia mengkampanyekan lagi pakaian batik. Masalah batik sebenarnya juga menyangkut aspek industri. Dengan kualitas yang tak lebih bagus, batik di Malaysia lebih mahal ketimbang batik Indonesia. Karena itulah, batik Indonesia justru akan lebih berkembang dan laku, bahkan termasuk di Malaysia. Yuk kita lanjut lagi ya. Dua aspek utama yang harus kita ketengahkan. Satu, kesedaran. Dan kedua adalah harga yang kompetitif. Dalam aspek kesedaran, kita lihat saja semasa Presiden Jokowi mengumumkan kabinet line up di Indonesia, kesemua mereka anggota kabinet memakai batik Indonesia. Tapi kita masih lagi berhadapan undang-undang dalam Dewan Rakyat tidak memberikan laluan kepada ahli parlimen lelaki memakai batik Malaysia. Jadi saya sambut baik, hanya saya pohon agar Yang Berhormat dapat membantu kerana kesedaran inilah baru dapat melahirkan
ya usaha untuk mengetengahkan supaya batik itu dapat dijual dalam harga yang kompetitif bagi pihak pengusaha batik-batik Malaysia di seluruh negara. Terima kasih. Meluluskan permohonan untuk kita memakai baju batik di dalam Dewan Rakyat, ya. Sedangkan di Parlimen Singapura juga mereka telah melonggarkan dress code dengan izin untuk memudahkan pakaian, sebab yang penting di sini konten kita yang dipertua dan bukannya form kita. Soalan kepada Timbalan Menteri berkenaan dengan kos. Ini yang disebut sebagai perkara yang menghalang pemakaian batik di kalangan pasaran umum di Malaysia, disebabkan kononnya kos batik Malaysia ini lebih tinggi daripada lambakan batik murah daripada negara-negara jiran, terutamanya Indonesia. Apakah kementerian ingin melihat kepada production cost batik ini, terutamanya pengusaha-pengusaha kecil yang ada di Pantai Timur dan sebagainya, antaranya pembelian kain secara pukal dan sebagainya, untuk kita menurunkan kos. Dengan menurunkan kos, saya percaya lebih ramai lagi generasi muda akan memilih batik Malaysia dan bukannya pakai batik Indonesia yang kita melihat pada hari ini. Itulah guys masalah batik di Malaysia. Selanjutnya kita simak liputan kampanye batik di Indonesia. Geser ke barat. Jangan cukup. Terlihat di sana sekarang. Menjadi ibu bajunya. Sampai atas. Kira ini kan ide muncul dari anak muda, ya. Jadi terima kasih sekali bahwa anak-anak muda ini masih mempunyai perhatian terhadap budaya, melestarikan budaya khususnya membatik. Batik kemerdekaan ini pun dibuat berukuran 7 x 8 meter sesuai hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia. Berbagai cara dilakukan masyarakat di Indonesia dalam merayakan kemerdekaan ke-78 tahun. Di Kulon Progo, Yogyakarta, kain limbah sisa produksi disulap menjadi kain batik jumbo bermotif burung Garuda. Aksi ini dilakukan Bayu Permadi, perajin di sentra batik Sembung, di Dusun Sembungan, Kalurahan Gulurejo, Kapanewon Lendah, Kabupaten Kulon Progo. Limbah batik sisa produksi didaur ulang dan digabungkan satu persatu. Pemanfaatan limbah ini sebagai upaya menanggulangi persoalan sampah. Butuh waktu 1 minggu untuk menyelesaikan karya seni ini. Proses pengerjaan dimulai dengan memilah kain bekas yang masih layak pakai untuk selanjutnya dijahit menjadi bendera berukuran 7 x 8 meter. Setelah itu, dilanjutkan proses penggoresan malam hingga pewarnaan. Bayu memilih warna merah sebagai warna utama, sedangkan pengerjaan motif berbentuk Garuda Pancasila dan ornamen penunjang berwarna kuning emas. Seluruh proses ini diklaim sudah sesuai standar pembuatan batik komersil sehingga batik Garuda ini tetap layak dijual. Begitulah guys cara masyarakat kita untuk terus mengangkat warisan budaya batik. Batik akan terus menjadi bagian budaya Indonesia karena masyarakat sudah terbiasa untuk menggunakan batik terutama untuk acara formal. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.